grow into the men that God wants them to be. para poderse crecer en el hombre que Dios quiere que sean. But the book begins with a story. Pero el libro empieza con una historia. And in this story, the man talks about a great king. Y en esta historia habla el hombre de un gran rey He has a beautiful palace that's behind the walls. que tiene un palacio bello que está atrás de paredes. But on the other side of the walls, there's a barbarian. Pero en el otro lado de las paredes hay un ladrón. This guy's crazy. Es un loco. Whenever people come to do business with the king, Que cuando vienen alguien a hacer tratos y hacer negocio con el rey, this man beats them up and steals from them. este hombre los golpea y les roba. And so nobody wants to do business with the king. Entonces nadie quiere hacer negocio con el rey. Well, one day the king's daughter left the palace, Pero un día salió la hija del rey and she wanted to see what was going on outside. y quiso ver lo que pasaba afuera. And as she's walking around, Y mientras caminaba, she's a princess, so she's very beautiful. es una princesa, entonces es bella, This crazy guy sees her, y este loco la mira and he runs up to her y corre hacia ella because he likes her. porque le gusta. He's like, "Yeah. Todo loco. Hey, ¡Hey! let's go get some tacos. Vamos a agarrar unos tacos. He wants a date. Él quiere salir con ella. And the princess Y la princesa smells him. lo huele. Ugh, Chino. I'm not going out with you. No voy a salir contigo. You stink. Hueles feo. So he smells himself Y luego él se está hueliendo and walks away. y se aleja. But he goes home and he takes a shower. Pero se va a la casa y se baña. And so some time passes, Luego pasa un tiempo and the woman goes out again. y la mujer sale otra vez. And he comes up to her again. Y otra vez corre hacia ella. I showered this time. Y dice, esta vez me bañé. So she said, okay, Y dice, ok, where do you want to go? ¿dónde quieres ir? Some tacos. Unos tacos. Okay, well, how much you have? You got to buy. You're the man. Ok, pues ¿en cuánto dinero tienes? Tú tienes que comprar. He says, I don't have a job. No tengo trabajo. I said, what? Digo, ¿qué? I'm not going nowhere with you, bro. No voy a ningún lado You contigo. better go get some work. Tienes que ir a trabajar. And so she leaves. Y luego se va. So this guy is feeling sad, Este hombre triste, but he goes and gets a job. pero va y consigue un trabajo. So again, time passes. She meets him. Pasa el tiempo y luego lo ve otra vez. He smells good. Y huele bien. He's got a job. Tiene un trabajo, But now he's living in a cave. pero ahora vive en una cueva. She's like, bro, I ain't going to your cave. Y dice, yo no voy a entrar a tu I know cueva. you got dirty chonies up in there, Allá tienes calzón sucio allá hot Cheetos everywhere. y los hot Cheetos por donde quiera. The PlayStation, the Xbox are on 24/7. Los juegos están prendidos. I ain't going back to your cave. No voy a regresar de tu cueva. You better get me a house. Tienes que comprarme una casa. And so he does. Y lo hace. And then the woman finally marries him. Y ahora sí se casa con él la mujer. And because of this woman Y por esta mujer holding this man que tenía este hombre, to godly standards, lo tenía a estándares, he became the man that he was meant to be. a estándares santos, él pudo convertirse al hombre que Dios quiso que fuera. In our culture today, Y en nuestra cultura hoy, women no longer hold men to these standards. las mujeres ya no nos tienen a este estándar. And because of that, we're seeing the downfall of our society. Y por eso vemos que se cae nuestra sociedad. We talked about last week the cow and the milk and buying it and giving it away for free. Hablamos la semana pasada de la vaca y la leche y dándola por gratis. Too many cows are giving away the milk for free these days. Que muchas vacas están entregando la leche por gratis. And so men have no need to become men of God. Entonces el hombre no tiene ninguna necesidad de ser un hombre de They have Dios. no need to clean up, to pray, to serve, to work, Ninguna necesidad de limpiarse, de adorar al Señor. because the women have failed in their duty to uphold a godly standard. Porque la mujer ha fallado en su trabajo en tenerlo a ese estándar. And so here in our scripture today, Entonces aquí en nuestra escritura we're going to look at Genesis 2, vamos a ver en Génesis 2, beginning in verse 18. comenzando del versículo 18. Because in this scripture, Porque en esta escritura God says Dios dice that woman was to be a helper for man. que la mujer era para ser ayudante del hombre, She was to be the one to help him become the man that he was meant to be. para ayudarle a ser el hombre que él tenía que ser. Genesis 2, verse 18. Génesis 2, versículo 18. And the Lord God said, Y dijo Jehová Dios, it is not good that man should be alone. no es bueno que el hombre esté solo. I will make him a helper Le haré ayuda
1 second. I have a speech impediment, guys. Tengo un problema de mi hablar. When I was a child, I had to go to speech class. Cuando era un niño tenía que ir a una escuela. Instead of saying car, En vez de decir carro, I would say call. decía. And so sometimes when I'm preaching, it acts up. En veces cuando predico se me sale. So I apologize. So les pido perdón. So let me try again. And the Lord God said, it is not good that man should be alone. Y dijo Jehová Dios que no es bueno que el hombre esté solo. I will make him a helper comparable to him. Le haré ayuda idónea para él. Out of the ground, the Lord God formed every beast of the field Jehová Dios formó pues de la tierra toda bestia del campo and every bird of the air y toda ave de los cielos and brought them to Adam y las trajo a Adán to see what he would call them. para que viese cómo las había de llamar. And whatever Adam called each living creature, Y todo lo que Adán llamó a los animales vivientes, that was its name. ese es su nombre. So Adam gave names to all the cattle, Y puso Adán nombre a toda bestia to the birds of the air, y ave de los cielos and to every beast of the field. y a todo ganado del campo. But for Adam there was not found a helper comparable to him. Mas para Adán no se halló ayuda idónea para él. And the Lord God caused a deep sleep to fall on Adam, Entonces Jehová Dios hizo caer sueño profundo sobre Adán, and he slept. y mientras dormía, And he took one of his ribs tomó una de sus costillas and closed up its flesh in its place. y cerró la carne en su lugar, Then the rib which the Lord God had taken from the man he made into the woman, y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre hizo una mujer, and he brought her to the man. y la trajo al hombre. Then Adam said, Dijo entonces Adán, this is now bone of my bones, esto es ahora hueso de mis huesos flesh of my flesh. y carne de mi carne. She shall be called woman, Esta será llamada varona, because she was taken out of man. porque del varón fue tomada. Therefore, Por tanto, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer, and they shall become one flesh. y serán una sola carne. And they were both naked, Y están ambos desnudos, the man and his wife, Adán y su mujer, and they were not ashamed. y no se avergonzaban. Father, we thank you for your word. I thank you, Lord, for every man, for every woman, every child that is in this place this morning. Lord, I pray that we get a revelation, Lord God, of your desire, of your will, Lord God, for the women in this congregation, Lord God. You have saved them and you have called them by your name, Lord God. May they walk as you want them to walk. In Jesus' name, amen. And so the first thing we see is that this is in the beginning. Lo primero que vemos es que esto está en el principio. God created the heavens and the earth. Dios creó los cielos y la tierra. The scripture said that darkness was over the face of the earth. La escritura dice que las tinieblas estaban sobre la tierra, And then God said, let there be light. y dijo Dios que había luz. And when God saw the light, Cuando miró la luz, he said, it is good. dijo, es bueno. And then on the third day, Y en el tercer día, God separated the waters from the dry ground. Él separó las aguas de la tierra. And when God did this, Cuando hizo eso, he said, it is good. dijo, esto es bueno. And then God created plants. Y luego creó las plantas. And he said, good. Dijo, bueno. Sun, stars, moon. La luna, estrellas y el sol. God said, good. Dios dijo, bueno. But then God got some dirt. Pero después agarró tierra. He began to shape and form a man. Empezó a formar a un hombre. And God breathed the breath of life into his lungs. Y respiró el respiro de vida. And as this man came to life, Y mientras vivía este hombre, God saw him by himself. Dios lo miró solo. And God said, Y él dijo, not good. no está bien. This is no good. Esto no está bueno. That dude needs some help. Él necesita ayuda. He should not be by himself. No debe de estar solo. Good, good, good. Bueno, bueno, bueno. Man alone? Pero hombre solo, No bueno. no bueno. So what was God's answer for this situation? Entonces, ¿qué fue la respuesta, la solución de Dios en esta situación? God created the woman. Él creó a la mujer. Genesis 2:18. Génesis 2:18. The Lord God said, Y dijo Jehová Dios, it is not good that man should be alone. no es bueno que el hombre esté solo. I will make a helper comparable to him. Le haré ayuda idónea para él. When it came time for God to create woman, Cuando vino ese tiempo de crear a la mujer, God's motive for creating her su motivo para crearla was that
she would help the man. fue para ayudar al hombre. Another book on marriage. Otro libro que se trata del matrimonio. This man speaks about this particular scripture. Este hombre platica de esta escritura en particular And he says these words. y dice estas palabras. The best way to interpret this passage La mejor manera de interpretar este pasaje is that God intended for Eve to assist her husband in his work. es de que Dios intentó que Eva asistiera a su esposo en su trabajo. Adam was supposed to be busy at work, and so was Eve. Adán tenía que estar ocupado en su trabajo y también Eva. He was to work for God, Él era para trabajar para Dios and she was to work for God by helping her husband. y ella trabajar para Dios por medio de ayudar a su God, esposo. God has always intended for the wife to assist her husband. Dios siempre entendió para la mujer ayudar y asistir a su hombre In his work for God. en su trabajo para Dios. This is a principle that our society Este es un principal para nuestra sociedad and many in the church do not understand. y muchos en la iglesia no entienden. Many wives are doing their own thing Muchas esposas no hacen su propia cosa for their own fulfillment. para sus propias metas. This is not a biblical attitude. Este no es una actitud bíblico. The world sees pursuing one's own fulfillment El mundo ve a alguien que está que llega a su propia meta, as necessary to their happiness. que trabajan por su propio bien como necesario para su propia felicidad. Sadly, Pero tristemente, even husbands are encouraging their wives in this behavior. también los esposos motivan a su esposa en esto. A wife is very capable to do her own thing, she can do it, La esposa puede hacer su propia cosa, but this is not God's design. pero no es el diseño de Dios. I give a lot of examples when I'm preaching Doy muchos ejemplos cuando predico that have to do with my family, que tienen que ver con mi familia and so I apologize for that. y por eso les pido perdón. But that's my family, it's my life, that's all I have to give examples about. Pero es mi familia, es lo que yo puedo dar ejemplos. One time I was speaking with my daughter, Una vez hablaba con mi hija and she asked me about what we call courting or dating. me preguntaba del noviazgo And she wanted my advice on what's the rules of engagement. y quiso mi consejo en qué eran las reglas del compromiso. As Christians, how should they date? Como cristianos, ¿cómo debemos de noviar? Well, the first thing I said, well, we don't date like the world. Lo primero que dije es que no noviamos como el mundo, But the next thing I wanted her to understand pero lo siguiente que quise que entendiera was the reason she was created. fue la razón que ella fue creada. I told her that God created you to be the helper. Le dije que Dios la creó para ser la ayudante. And since that's true, Y como es cierto, you need to know what direction your man is going to be going in. tienes que saber qué dirección va tu novio o tu varón. If you begin to date a guy Si empiezas a noviar con un hombre who wants to be a rapper, que quiere ser un rapero, you're going to have to help him in that. lo vas a tener que ayudar en eso. You're going to have to polish his gold teeth, Tienes que limpiar sus dientes de oro clean his Air Jordans. y limpiar sus tenis. And while he's out sleeping around with other women, Y mientras sale y se acuesta con otras mujeres, you're going to have to put up with it. tienes que aguantar. That's what you signed up for when you date a rapper. Es con lo que te metiste cuando estuviste con un rapero. But Pero if you want a man of God, si quieres un hombre de Dios, find that out about him. tienes que encontrar eso de él. Does he love the Lord? Ama al Señor, Does he desire his word? desea su palabra, Does he want God to use his life? quiere a Dios que use su vida. Now, can you help that kind of man? Ahora puedes ayudar a ese tipo de hombre. Whenever women in this place, Cuando las mujeres en este lugar, as you begin to engage in the dating field, mientras empiecen a noviar, make sure you know where that man is going, asegúrense que saben para dónde va, en qué dirección va ese hombre, because it's going to be your job to help him in that. porque va a ser tu trabajo ayudarle en eso. When my daughter was 17, Cuando mi hija cumplió 17, we had like a birthday party for her, tuvimos un
wife was telling her about her quinceañera when she was a kid. Fuimos un par y le decía a mi esposa de su I quinceañera. was like, shh, Y le dije, "Shh, too expensive. está muy caro." And then, you know, in America they do the sweet 16s. Y en América hacen ese de los 16, But she was about to be 17. pero ya iba a cumplir 17. And she's a good kid, you know, she doesn't get in any trouble and she loves God. Y es buena niña, no se mete en peligro y es buena hija de Dios. And so I wanted to do something for her to show my appreciation. Y quise hacer algo para ella para enseñarle mi apreciación, But want to make sure to keep it godly, you know. pero también mantenerlo santo. And so one of the things my pastor suggested Entonces algo que me aconsejó mi pastor, was he said, you know, maybe give a speech at the beginning, dijo a lo mejor da una palabra en el principio, talk about womanhood that she's entering into. comparta de la vida de la mujer que va a estar entrando. I began to pray. Y empecé a orar. God, what do I say to my daughter? Dios, ¿qué le digo a mi hija? She's going to be a woman. Va a ser una mujer. The words that I say are going to carry weight. Las cosas que digo van a cargar un peso. And so when I was thinking about this, Mientras pensaba en esto, I thought, pensaba, should I say, Jessica, as you grow up, never depend on a man? debo de decir, Jessica, mientras creces, nunca dependes en un hombre. When you grow up, make sure you climb the corporate ladder. Cuando creces, asegúrate que creces en la escalera corporal. Whatever a man can do, you can do better, girl. You go for it. Que lo que el hombre puede hacer, tú lo puedes hacer mejor. That's what a lot of the world would say. Eso es lo que diría el mundo. But as her father, Pero como su padre, I understand that God loves her more than I love her. entiendo que Dios la ama más que yo la amo. And so I have to trust His word with her life. Entonces yo tengo que confiar en su palabra para su vida. And so I told her, don't trust my wisdom. Le dije, no confíes en mi sabiduría. Don't trust the world's wisdom. No confíes en la sabiduría del mundo, Don't trust your own wisdom. ni tu propia sabiduría. Trust God's wisdom. Confía en la sabiduría de Dios. God said, Dios dijo it is not good for man to be alone. que no es bueno para el hombre estar solo. I will make a helper suitable for him. Que yo le voy a hacer un ayudante, una ayuda idónea. And then I looked at her in front of everybody. Y la miré enfrente de todos And I said, why were you created? y le dije, ¿por qué fuiste criada? She said, I don't know. Dijo, no sé, So you were created to be a helper. para ser un ayudante. In that, you're going to find the most fulfillment as a woman Y en eso vas a encontrar lo que te llena más como mujer. if you give your life to help a man of God. Si das tu vida para ayudar a un hombre de Dios. Last week, as we began to look at marriage, La semana pasada que entramos al matrimonio, we talked about how many people have very many negative things to say about marriage. hablamos de mucha gente que tiene cosas negativas que decir del matrimonio. But we see that God created everything, and the very last thing He created was a marriage. Pero vimos que Dios creó todo y lo último que creó fue el matrimonio. This was the crown of God's creation. Fue la corona de la creación de Dios. Everything He did was leading up to that point. Todo lo que hizo nos estaba guiando a ese punto. And because woman is so important in her role in marriage, Y porque es tan importante la mujer en su rol en el matrimonio, the devil will attack the woman's mind. el enemigo va a tratar de atacar su mente. He understands how important she is, Él entiende lo importante que es ella, that if he can get the woman to fall, que si puede ser que caiga la mujer, that he can get the man to fall. puede ser que caiga el hombre. The very first time we see the devil in the scripture, La primera vez que vemos al diablo en la escritura, we see him attacking the woman's mind. vemos atacando la mente de la mujer. Turn to Genesis chapter 3, Vamos a Génesis capítulo 3, beginning in verse 1. comenzando el versículo 1. The scripture says, now the serpent was more cunning than any of the beasts of the field which the Lord God had made. Dice la escritura, pero la serpiente era astuta más que todos los animales del campo que Jehová Dios había hecho, And he said to the woman, la cual dijo a la mujer, has God indeed said, ¿con qué Dios os ha dicho? you shall not eat of every tree of the garden? No comáis de todo árbol del huerto. So the very first thing that the devil did, Lo primero que hizo el diablo
Well, the first thing is he reversed God's order, Lo primero fue de que volteó la orden de Dios, because God created the man, porque Dios creó al hombre and then he created the woman. y después a la mujer. And so if the devil was any kind of man, Entonces si el diablo fuera algún hombre, he would have fought it out with the man. él hubiera peleado con el hombre. But he went against God's order and went to the woman. Pero fue contra la orden de Dios y fue a atacar a la mujer. And then after he did that, he began to speak to her. Y después de hacer eso, empezó a hablar con ella. He said, "Did God really say?" Le dijo, ¿con qué Dios os ha dicho? So the first thing that we must consider Lo primero que debemos de considerar is, ladies, es mujeres, who are you listening to? ¿a quién le hacen caso? Because the fall of creation Porque la caída de la creación started with a conversation. empieza con una conversación. Did God really say? Si Dios, ¿con qué Dios os ha dicho? There's a scripture that says, Hay una escritura que dice, "Blessed is the man ah, bienaventurado es el varón who walks not in the counsel of the ungodly." que no camina en el concilio del injusto, But we can put woman in that place. pero ahí podemos poner la mujer. Blessed is the one who doesn't listen to ungodly counsel. Bienaventurada es la que no hace caso al concilio que no es santo. As a woman, when it comes to these things about marriage, Como mujer, cuando viene a estas cosas del matrimonio, where are you taking your advice from? ¿de dónde agarras tu consejo? Do you get your advice and your wisdom from the world? ¿Agarras tus consejos y tu sabiduría del mundo? Do you get it from your best friend who's not saved? ¿De tu amiga que no es salva? Do you get it from Instagram? ¿O del Instagram? Do you look at your horoscope? ¿O ves a tu Horoscope? horóscopo? Do you open the Chinese fortune cookie and see what it has to say about your marriage? Ves la galleta de fortuna y ves lo que tiene que decir de tu vida. Who are you listening to about marriage? ¿A quién le haces caso? 1 John 5:19. Primera de Juan 5:19. The scripture says, "We know that we are of God, Dice la escritura, sabemos que somos de Dios and the whole world lies under the sway of the wicked one." y el mundo entero está bajo el maligno. That means that people who are not saved, Significa que las personas que no están salvas they're under the influence of the devil. están bajo el maligno. So if you're taking advice from them, Entonces, si tú aceptas el consejo de ellos, you might be listening to things you shouldn't be hearing. a lo mejor estás escuchando las cosas que no debes de escuchar. Why would you be listening to somebody who's under the devil's influence? ¿Por qué escuchas a alguien que está bajo la influencia del maligno? So the first thing, piece of advice that I would give and the scripture would give Entonces, el primer consejo que yo daría is guard your ears. es guardar tus oídos. Be careful who you let speak into your life Ten cuidado a quién dejas hablar en tu vida when it comes to this issue of marriage, cuando viene a esta situación del matrimonio, because hell wants you to doubt. porque el infierno quiere que dudes Did God really say? si Dios verdaderamente dijo. I know somebody who got a divorce years ago, Conozco a alguien que se divorció hace unos años and they're remarried now. y ahora se juntaron de nuevo, But while they were going through their divorce, pero mientras pasaban por el divorcio, they were talking so much mess about marriage. hablaban muy malas cosas del matrimonio. And if you allow that in, Y si tú dejes que entre eso, that can affect you. te puede afectar. Be careful who you listen to. Ten cuidado a quién escuchas. The next strategy we see of hell La siguiente estrategia que vemos del infierno and how the devil tried to affect the woman from the beginning y cómo trató el diablo de afectar a la mujer was he began to entice her ego. fue que empezó a tentar su ego. Now, men are known to have egos. Los hombres se conocen a tener ego. There's somebody that we work with at work, Hay alguien con quien trabajamos en el trabajo and my boss asked him how tall he is. y mi patrón le preguntó de qué altura es. And so I'm 5'8". Dijo 5 pies y 8 pulgadas. And my boss busted out a tape measure. Y sacó una cinta de medida. I felt so bad for the guy. Luego me sentí mal por él. And maybe he lied about a half an inch. A lo mejor mintió de media pulgada. But why? Because the ego. ¿Pero por qué? Por su ego. So men have egos, El hombre tiene eso, but so do women. pero también las mujeres. And this is what the devil did. Y eso es lo que hizo el enemigo. He began to entice her ego. Empezó a
Genesis 3 verse 4 Génesis 3, versículo 4. says, Then the serpent said to the woman, Dice, viendo Jehová, entonces la serpiente dijo a la mujer, You will not surely die. no moriráis, For God knows that in the day you eat of it, sino que sabe Dios que el día que comáis de él, your eyes will be open and you will be like God, serán abiertos vuestros ojos y seráis como Dios, knowing good and evil. sabiendo el bien y el mal. So when the woman saw that the tree was good for food, Y vio la mujer que el árbol era bueno para comer, and that it was pleasant to the eyes, y que era agradable a los ojos, and desirable to make one wise, y árbol condiciable para alcanzar la sabiduría. she took its fruit and ate. Y tomó de su fruto y comió. Are you guys hot? You want to turn off the heater? ¿Tiene su calor? Everybody okay? All right, cool. So the devil began to play with her ego. Empezó a jugar el diablo con su ego. He came up to her. Él vino a ella, He said, What did God say? le dijo, ¿qué dijo Dios? He said, Girl, he's lying. Le dijo, está mintiendo. He knows that if you eat that fruit, Él sabe de que si comes esa fruta, you're going to be just like him. vas a ser igual como Girl, él. your eyes are going to be open. Tus ojos se van a abrir. He's trying to hold you down. Él te trata de pesar. Anything he can do, you can do, girl. Todo lo que él puede hacer, tú lo puedes hacer. You'll be empowered. Vas a ser poderosa. You'll be like God. Vas a ser como Dios. He dealt with her ego. Él trató con su ego. It says when she saw that it was good to make her wise, Dijo, y cuando miró que el árbol codiciable para alcanzar la sabiduría, she took it, she ate it. y tomó de su fruto y comió. That's a temptation that the devil will play on you, ladies. Es una tentación que el diablo va a jugar contigo. Ego or pride is what happened with the Tower of Babel. El ego o el orgullo es lo que pasó con Tower of Babel. con el edificio de Babel. They said, let us make a name for ourselves. Dijeron, déjanos hacer un nombre para nosotros. Ego is what made King Nebuchadnezzar fall. El ego es lo que hizo el rey Nebi. He said, look at the Babylon I've built. Y dijo, mira al Babilón que yo crié. I did it with my power, Yo lo hice con mi and poder for my honor and for my majesty. y para mi honra. It was all about his ego. Y era todo de su ego. And Isaiah talks about the devil and his fall. En Isaías habla del diablo y su caída. He said, I will ascend to the heights of heaven. Digo, yo voy a subir a los cielos. I will be like the Most High. Yo voy a ser como el más grande. Your ego will be aimed at by hell. Tu ego va a ser atacado por el infierno. Be careful of it. Ten cuidado. Another thing that we see him entice the woman Otra cosa que vemos donde intenta la mujer is through covetousness. es por la codicia. Verse 6, En versículo 6, it says, So when the woman saw that the tree was good for food, y vio a la mujer que el árbol era buena para comer and that it was pleasant to her eyes. y que era agradable a los ojos. Covetousness means that you need to have that thing. El codicio significa que tienes que tener esa cosa And you'll do almost anything to get it. y harías lo que sea para tenerlo. She saw it. She said, No, I gotta have this thing. Lo miró y dijo, yo tengo que tener esa cosa. Much of our world is driven by covetousness. La mayoría de nuestro mundo está motivado por la codicia. Today's the Super Bowl, Ahora es el Super Bowl and those commercials get sold for millions of dollars. y los comerciales que son vendidos por millones de dólares. Why? ¿Por qué? Because they know people are there watching it, Porque saben que ahí están las personas viéndolo and they're going to see a product. y van a ver un producto Say, I need to have that thing. y decir, yo tengo que tener esa cosa. People are driven by covetousness. Están motivados por la codicia. They're not satisfied with what God has given them. No están satisfechos con lo que Dios les había dado. And so this is a temptation that the devil used for the woman. Y es una tentación que el diablo usó para la mujer. Colossians 3 verse 5 En Colosenses 3, versículo 5, says, Therefore put to death your members which are on the earth, hacer morir pues lo terrenal en vosotros, fornication, fornicación, uncleanness, impureza, passion,
He's saying when you're coveting something and when you need to have that thing, Dice cuando tienes la codicia y tienes que tener algo, he's saying that's idolatry. dice que esa es idolatría. You're putting that thing in the place of God. Pones esa cosa en el lugar de Dios. You would do almost anything to get it. Harías casi todo para conseguirlo. You know, they say that many divorces happen because of money issues, Dicen que muchos los divorcios pasan por los problemas de las finanzas. and you know, people haven't learned to check covetousness in themselves. Muchos no han aprendido cómo conocer la codicia que está en ellos. They think they always got to have that next best thing, Y creen que siempre tienen que tener lo mejor. and you begin to obey that desire instead of obeying God. Y empiezas a obedecer ese deseo en vez de obedecer a Dios. One last thing we see that the devil did with the woman Y una cosa última que vemos que hizo el diablo con la mujer is that he used her to cause somebody else to stumble. es de que la usó para causar a alguien más que cayera. Verse 6 says, she also gave some to her husband who was with her. Genesis 3, verse 6. Yeah. En el versículo 6, y dio también a su marido, el cual comió así como ella. And so when the woman fell into sin, Cuando cayó la mujer en el pecado, she went to her husband, fue a su esposo said, have some. y le ofreció And her husband did, y la tomó and he gave in. y se entregó. And this is why the woman is so important. Por eso es tan importante la mujer. This is why hell attacks the woman. Por eso ataca a la mujer el infierno. Because women have great influence over their husbands. Porque tienen gran influencia en su marido, They have great influence over their children. sobre sus hijos They have great influence over the church and their society. y influencia en su iglesia y la sociedad. The Kansas City Chiefs, Los Chiefs de Kansas City they had a kicker, tenían un pateador and he gave a speech at a college graduation, y dio una palabra en una graduación de colegio. and it was a Catholic school. Era una escuela católica And so he began to say things that were according to Scripture, y empezó a decir cosas que fueran acuerdo con la escritura, but people got mad, pero se enojaban las personas, because that's what happens when you speak God's word. porque es lo que pasa cuando hablas la People palabra de Dios. get mad. Se enojan, They got mad at Jesus. se enojaron con Jesús. How many times have you read they tried to pick up rocks and kill him? ¿Cuántas veces has leído que recogieron rocas y trataron de pegarle? So here's what this guy said that got people mad. Entonces aquí es lo que dice el hombre y que los hizo enojar. He says, I think it is you, the woman, Yo creo que eres tú la mujer who have had the most evil lies told to you. que has tenido las más mentiras malas que se han dicho a ti. Some of you may go on to lead successful careers in the world, Unos de ustedes a lo mejor siguen a liderar unos de los trabajos más exitosos en el mundo, but I would guess pero yo atinaría that most of you que la mayoría de ustedes are most excited about your marriage están más emocionadas de su matrimonio and the children that you will bring into the world. y de los hijos que traerás al mundo. I can tell you Te puedo decir that my beautiful wife que mi esposa bella would be first to say sería la primera a decir that her life truly started que su vida verdaderamente comenzó when she started living out her calling as a wife cuando empezó a vivir su llamado como esposa and as a mother. y como madre. He said that his wife embraced, Él dijo que su esposa accepted aceptó one of the most important titles of all, una de las más importantes títulos del mundo, homemaker. la ama de casa. When my daughter graduated, Cuando mi hija se graduó, about 200 kids, you know, they walked the stage. como 200 jóvenes And, you know, every kid has different things they want to be, you know. que pasaban ese altar y decían, y verdad, con diferentes deseos, Doctor, nurse, lawyer, police officer. doctor, policía,
being a mother, una madre, being a homemaker una ama de casa. is the most important thing you'll ever do Es lo más importante que vas a hacer because it affects the future. porque afecta el futuro, It affects eternity. afecta la eternidad. And so many in our world Y entonces muchos en nuestro mundo have belittled it lo han hecho pequeño and want to make women feel like you're nothing if that's what you do. y quieren decir que quieren hacer sentir a la mujer que es nada si haces eso. That's a lie from hell. Es una mentira del infierno. There's nothing more important than a mother No hay nada más importante que una madre teaching her children the ways of God enseñándole a los hijos el camino de Dios for them to grow afterwards, para crecer después that they would teach their children. y poder enseñarles ellos a sus hijos. I was talking to Sister Juanita and Jose the other day, Platicaba con la hermana Juanita y José and I told them about 20 years ago, y les decía que como hace 20 años atrás I was unemployed for 2 months. fui desempleado 2 months. por 2 meses And we only had 2 kids at the time. y nomás teníamos 2 hijos en ese And tiempo I had to stay home with them. y yo tenía que quedarme en la casa con ellos And it scared me straight y me asustó because it is so hard porque es tan difícil to take care of just 2 de kids. cuidar solamente a 2 niños. I'd make them breakfast, Les hacía desayuno, I'd wash the dishes, lavaba los trastes, I'd go and sit down, me iba a sentar and they said, I'm hungry. y decía, tengo hambre. I'm like, what are you talking about? You just ate. Y dije, ¿qué dices? Acabo de hacer de comer. But then I look at the clock and it was lunchtime again. Pero miraba el tiempo y ya era tiempo de noche. I was like, oh my goodness. So I ate him lunch, Entonces les hice el lonche, cleaned everything, limpié todo and then my wife came home. y después llegaba mi esposa. And she's like, what's for dinner? Dijo, ¿qué hay de comer? And I started looking in the newspaper. Y empecé a ver en el papel de la noticia. I was like, I need a job Necesito un trabajo because this is too hard for me. porque esto es muy trabajoso para mí. And so since then, I've been at the same place for 21 years now. Y desde ese tiempo he estado en el mismo trabajo por 21 años. Because being a housewife is hard. Porque ser una esposa de casa es duro. Being a mom is hard. Ser una madre es duro. But it's the most valuable thing. Pero es la cosa más valiosa. And the world wants to act like it's not. Pero el mundo quiere Amen. hacerlo pequeño. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hallelujah. So ladies, don't buy the lie that the world tells you. Entonces mujeres no acepten la mentira del mundo. That you're less than if you accept that. De que eres menos si aceptas eso. There's a statistic out there, Hay una estadística. and they say that liberal women Dicen que las mujeres liberales between the ages of like 18 and like 35, entre las edades de 18 a 35 it says that they're the most, that they battle the most with mental illness. dicen que batallan más con la enfermedad mental. And I think the reason for that Yo creo que la razón por eso is because they've bought into the lie of the world. es porque han aceptado las mentiras del mundo. They're chasing all the things that the world is telling them that they need, Tratan de alcanzar todo lo que dice el mundo que necesitan. but God has put something in them Pero Dios ha puesto algo en ellas that says you belong somewhere else. que dice tú permaneces en otro lugar. And so they're fighting against their godly nature that God has given them. Entonces luchan contra la naturaleza que Dios les ha dado And what the world tells them. y lo que el mundo les dice. My older daughter, she has a German Shepherd dog, Mi hija mayor tiene un pastor alemán, his name is Luca. se llama Luca. He's dumb. Y es He's big, grande, he's dumb. pero es tonto. And she'll take him outside, Y lo saca and he'll just start chasing his tail in circles. y nomás empieza a correr en círculos. I was like, what are you doing? Y digo, pues, ¿qué estás haciendo? And sadly, Y tristemente, this is where the devil has many women aquí es donde el diablo tiene a muchas mujeres chasing, corriendo going in en circles, círculos, wondering what am I missing, preguntando de qué me pierdo, when the whole time it's right there in the scripture. cuando todo el tiempo ahí está en la escritura. So how can we fix these problems? ¿Cómo podemos arreglar estos problemas? What are some of the answers God would give us? ¿Qué son las respuestas que nos daría Dios? In Titus 2, En Tito 2, verses 3 through 5, versículos 3 a 5, Paul begins to give instructions, Pablo comienza a dar instrucciones and he speaks to the older women in the church.
y les habla a las mujeres ancianas en la iglesia And he tells the older women in the church, y les dice a las mujeres, make sure you're speaking things that are good asegúrense que hablen cosas buenas when it comes to marriage. cuando viene el matrimonio, Make sure you're setting a good example. que ponen un buen ejemplo. Titus 2, verses 3 through 5. En Tito 2, versículos 3 a 5, It says, the older women likewise, dice las ancianas asimismo that they be reverent in behavior, sean reverentes en su porte, means be respectful, de que sean respetuosas, not slanderers, not gossips, not chismosas, que no sean chismosas, not giving to much wine, que no sean esclavos del vino don't be drunk. y que no sean borrachos, They should be teachers of good things. maestras del bien. Verse 4, Versículo 4, that they admonish the young women, que enseñen a las mujeres jóvenes teach the young women a amar to love their husbands, a sus maridos to love their children, y a sus hijos, to be discreet, a ser prudentes, to be chaste, castas, to be homemakers, cuidadosas be good, de su casa y buenas, obedient to their own husbands, sujetas a sus maridos, that the word of God may not be blasphemed. para que la palabra de Dios no sea blasfemada. So he's telling the older women, make sure you're speaking these good things to the young women. Entonces le dice a las mujeres ancianas que se aseguren que comparten lo bueno, So God's word won't be talked against. para que la palabra de Dios no sea blasfemada. Because if you got this young girl who's saying she's a Christian, Porque si tienen a esta mujer joven que dice que es cristiana and she's running around acting crazy, y corre por todos lados loca, that's going to be a bad example to our God. va a ser un mal ejemplo para nuestro Dios. And so he tells the older woman, make sure you're setting that good example. Por eso le dice a la mujer anciana que se aseguren que sean un buen ejemplo, Make sure you're speaking those things into these young women. que hablen lo bueno a las mujeres jóvenes, So the many voices of hell in our world aren't affecting their minds. para que las voces del infierno no afecten nuestra mente. They need your example, women. Necesitan su ejemplo, mujeres. They need your words. Necesitan sus palabras. Speak those things. Hablen esas cosas. Next, if you're a single woman in this place, Lo siguiente, si eres una mujer soltera en este lugar, allow God to prepare you for marriage. deje que Dios te prepare para el matrimonio. In Genesis 24, En Génesis 24 there's a lot of scriptures, so I won't read all of them. hay muchas escrituras, no lo voy a leer todo, But we see Abraham. pero vemos a Abraham. And God told Abraham, you're going to be the father of all the nations. Y Dios le dice a Abraham que va a ser el padre de todas las naciones. But there was one problem. Pero hay un problema. Isaac, his son, Su hijo Isaac still wasn't married. todavía no se casaba. He was 40 years old. Tenía 40 años. So he's like, how is this guy going to have babies? Dijo, ¿cómo va a tener hijos este hombre? How am I going to be the father of all the nations? ¿Cómo voy a ser el padre de todas las naciones? So this guy don't get his act together. Si este no se pone las pilas. And so Abraham went to his servant Y vino Abraham a su sirviente and he said, go to my homeland y dijo, ve a mi terreno de casa and get a wife for my son. y consigue una esposa para mi hijo. And when the servant was like, well, what if she doesn't come back? What if she says no? Cuando le dijo la ayudante que qué pasa si no regresa, dice que no. One of the things that Abraham says Una de las cosas que dice Abraham in verse 7 en versículo 7 de Génesis 24 is he tells him an angel is going before you to prepare the way. es que le dice que va un ángel antes de ti para preparar el camino. And so we see that preparation is necessary, Y vemos que la preparación es necesaria, that God was preparing this young woman, Rebecca, to become a wife. que Dios preparaba a esta mujer joven para ser esposa. He was putting godly virtues into her life, Él ponía las virtudes santas en su vida, godly character in her life. un carácter santa en esta mujer. And the first character that we see was her faithfulness. Y la primera característica que vemos es lo fiel. It says that when the servant came to the place where the well was of the town, Es decir, cuando vino el sirviente a este lugar donde estaba el pozo, that he found Rebecca there. que ahí encontró a Rebeca, It says she was there at the time of the night que ahí estaba en el tiempo de la noche, when the women would go bring the water. cuando iban las mujeres a traer el agua. And this is pointing out her faithfulness Esto apuntaba a lo fiel que era, because she was in the place that she was supposed to be porque estaba en el lugar donde tenía que estar, at the time she was supposed to be there. en el tiempo que tenía que estar.
this is something that God wants to develop in young women, Es algo que Dios quiere hacer en las vidas de las mujeres is jóvenes. dependability. Es de poder ser dependosas. Because when you become a wife and a mother, Porque cuando eres una madre, everybody's depending on you. todos dependen de ti. The baby that's crying in the middle of the night, Un bebé que llora en la noche, the husband whose alarm is going off, el esposo de que suena la alarma, they're depending on you. dependen de ti. And so here this woman was faithful. Y aquí esta mujer era fiel. And not only was she there being faithful at the right time, Y no solamente siendo fiel, but the scripture says that she was carrying a jug of water. pero dice la escritura que cargaba un bote de agua. Now, I don't think it was like this. Y no creo que era así. You know, I think it was probably like this, something real big. Yo creo que algo muy grande She was carrying that thing around. que lo cargaba. This means she was able to carry some weight. Que ella pudo, significando que ella pudo cargar un peso. She was able to hold up a load. Pudo cargar un peso. She was able to accept a burden on her shoulders. Poder aceptar un peso. Throughout life, there's going to be many burdens as a wife. En la vida va a haber mucho peso como esposa, There's going to be many burdens as a mother. como madre. I wish I could tell you that it's going to be easy. Yo quisiera decirte que va a ser fácil, I'd be lying to you, pero te estaría echando because mentiras, marriage isn't easy. porque no es fácil el matrimonio. Raising kids isn't easy. Creando los hijos no es fácil. It's the hardest thing you'll ever do, Es lo más difícil que vas a hacer, but because it's the most worthwhile thing you'll ever do. pero porque es algo que va a ser lo más valioso que vas a hacer. So, before you're married, Antes de casarte, accept burdens now. acepta ahorita el peso. Take responsibilities on your shoulders now. Ten responsabilidad en tus hombros ahorita. Because when you become a wife and a mother, everyone's going to be depending on you. Porque cuando eres una madre o esposa, todos van a depender de ti. The other thing we see is that she was considerate and that she served. Otra cosa que vemos es que ella consideraba y ella servía. It says that when this man came with his camels, Que cuando vino un hombre con sus camellos, that she began to run back and forth between him and the water que empezaba a correr para allá y para acá entre él y el agua to serve him. para servirle. Man, one of my favorite things about my wife Una de mis cosas favoritas de mi esposa is she's a good cook es que cocina bien and she always serves me. y siempre me sirve. Even when she's mad at me, she serves me. Hasta cuando se enoja conmigo, me sirve. And I think I told you guys before Yo creo que yo les he dicho antes that I'm scared sometimes que a veces tengo miedo when she's mad at me and gives me a plate. cuando está enojada conmigo y me está dando un platillo And I go to my daughter's dog, Luca, here, you try this. y le doy de comer primero a Luca que traiga la comida, But she always serves me. pero siempre me sirve. It's a matter of respect. Es algo de respeto And it makes me love her more y me hace amarla más because I know I don't deserve that. porque sé que no lo merezco. Because I know I can be an idiot sometimes. Que a veces puedo ser tonto. Maybe a baboso sometimes. Is that bad? Course, my mother-in-law used to call me baboso. Really, baboso. It's bad, forgive me. Si es malo, perdona. Not good? Sorry. The last thing Lo último is make sure that when you begin to look for a man, es asegúrate que cuando empieces a buscar a un hombre, that he understands your value as a woman of God. que él entiende tu valor como hija de Dios. Because this servant of Abraham, Porque este sirviente de Abraham, as he saw this woman being faithful, mientras miraba a esta mujer ser fiel, as he saw her serving him, mientras miraba que ella lo servía, it says that he had gold bracelets with him, decía que él tenía unas pulseras de oro and he had gold rings with him, y unos anillos de oro con él and he placed it on her. y los puso en ella. And this was a sign that he valued her. Y fue una señal que él la valoraba As a woman of God como mujer de Dios, who loves the Lord, que ama al Señor, who loves the scriptures, que ama las escrituras. you have extreme value on your life and on your soul. Tienes un
un valor extremo en tu vida. Don't sell yourself short. No te vendes corto. Don't go out there to the world looking for some dude No salgas al mundo buscando a un hombre who doesn't understand the value of a woman of God. que no entiende el valor de una mujer de Dios. The world will value you for your beauty, El mundo te va a valorar por tu belleza, but will they value you for your virtue? pero sí te van a valorar por tu virtud. They'll value you for your beauty, Te van a valorar por tu belleza, but will they value you for your character? pero te van a valorar por tu carácter. They will value you for your beauty, Te van a valorar por tu belleza, but will they value you for your God? pero te van a valorar por tu Dios. Choose wisely, Escogen sabiamente, because there are men who don't know the value of a good woman. porque hay hombres que no conocen el valor de una buena mujer. And that's why we see what's going on. Y por eso vemos lo que está pasando. There are many men who are ungodly, Muchos hombres que no son santos and women have given their hearts to them. y mujeres les han dado sus corazones They've been wounded, y han sido golpeadas, and because of that, y por eso we see what we're seeing. vemos lo que vemos. Proverbs 11:22 Proverbios 11:22 says, "As a ring of gold in a pig's snout, or in a pig's nose, dice como un zarcillo, the same is a lovely woman who lacks discretion." como zarcillo de oro en el ocio de un cerdo es la mujer hermosa y atrapada de lazo. There are many women out there who are very beautiful, Hay muchas mujeres allá que están muy bellas, but they're not godly. pero no son santas. And God says, Y Dios dice, it's like a beautiful gold ring es como un anillo bello in the nose of a pig. y en el ocio del cerdo. Looking for a pig, guys? ¿Buscan a un cuerpo? No, of course not. No creo. As a woman of God, you have beauty, you have value that the world doesn't understand. Como mujer de Dios tienen un valor. As a woman of God, it will be your responsibility to help a man of God. Tienen una responsabilidad de ayudar a un hombre de Dios. So make sure you choose him wisely, Por eso asegúrense que lo escogen sabiamente. because God placed an extreme value on your life. Porque Dios impuso un valor extremo en tu vida. It wasn't silver or gold, No era plata ni oro, but it was the blood of Jesus Christ. sino que la sangre de Jesucristo. That's how valuable you are. Eso es lo valioso que eres. Don't settle for less. Y no estés a gusto con menos. That's all I have in this place. Es todo lo que tenemos. With every head bowed and eye closed, worship team, go ahead, come on up. I just want to extend an invitation